Deithor Government Model College along Chiti niphai 28 arni Rubonglong Terang amen pen Library lapen Information Center local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pen kangpupon. Library kangpupon along alohi sarpo aman pen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi chetongdun. Lapen alohi aman pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, LSAB Jameson Terang, BYMM ameiphi Kache Sing Narpi, VDC Member John Kathar, Principal Doctor Deepak Bora, teaching staff lapen non-teaching staff atum mei along chetongdun. Mei jutdet pen alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pen thengpi arong ke asai ta padoponsi mei mesen pen pachunpon. Bonglong Terang amen pen library lapen information center nangkangpu. Laso kangpu along itum Deepak Bora principal alangli kachepaduk pen ajok kadokave lapen itum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke aphan roji lapen Education Minister non Doctor Ranoj Pegu aphan ro nangji lapen itum CEM Doctor Tuliram Ronghang alangtum initiative ke-en pen kadokave pensi nelitum dak Deithor along Degree Model College Deen Dayal Upadhyay amen pen laso college kebi along itum dak Deithor along mei-o hangjang lapen complex langdamlo tangte overall ke ketangte dolang, lahai kadokave sitame nelitum minister sir atum pen chingki chingvai pen prapjin pen kepatangji aphansi nelitum klempo lapen student atum dak dolo lapen kaporhi aphan dak itum tebok terai Diphu Govt College dun ai ta nangnelo, nonke dak Deithor Degree Model College along masi dolo. Tebok het pen itum dak college dolo. Lasi mesen pensi itum dak longpo. Churulo. Sir, ladak third grade angkoi dolang hostel along laso kitab pen than. Third grade, fourth grade lahai apost abangke itum Autonomous Council pen dak proposal already sent from the Kota Bekori ponlo, itum council pen mo langponpo.